ukukhohlwa namhlanje Thixo wethu sithengwadala mongcwele ngoba ubusuku Thixo wethu sibiza wena mongcwele ngoba Thixo wethu konke sikwazi ukuyenza ungekho bawethu uthembekile ulungile mongcwele naba baphulaphuli Thixo wethu bemamela nemvuselelo ndinkosi yethu befuna Thixo ukuvuseleleka Thixo kwimeko ngemeko Thixo wethu bemongcwele bengangile bejongile Thixo wethu belambele izwi lakho Thixo wethu belambela Thixo wethu umkhomba ndlela wezwi Thixo ngoba lilo ilizwi lakho Thixo elisimiselayo Thixo ubomi mongcwele Father Lord God Almighty simila ke Thixo mongcwele singumdantsana FM Thixo wethu mongcwele nelizwi FM Nkosi yethu ukwenzela Thixo wethu ukuthi Thixo sifikelela kwinhliziyo kanye mongcwele kumakhaya ngamakhaya Thixo wethu siyazi ba uba mongcwele we are from broken families oh Jesus mongcwele sihlala kwi broken society sizi broken individuals oh God baba mongcwele nakumfundisi ukuphela Thixo wethu nomfundisi ufaleni Nkosi yethu bethixo uzobabeka Thixo kulomhlaba walapha emdantsana Thixo wethu ngoba wena Thixo uyayazi ukuthi Thixo mongcwele bakhona abantu ekufuneka bencedakele Thixo wethu bawasibiza wena ke Thixo ngoba sikonke sikwazi ukuyenza ungekho wena kumakhoba ayakhawuleza wena ulinyangele emihla Thixo wethu sibiza wena ngoba uthi wena bizani mna ngemini yembandezelo ndinihlangule zenina nilizukise bawethu ke Thixo wethu ngena kula nhliziyo Thixo incamayo ngena kula nhliziyo yomama Thixo wethu obukela umntana wakhe eqhitywa ziziyobisi Thixo wethu ngena kula nhliziyo yomama nosisi othi agqibeza ukhonza ngenxa bephoxeke enkonzweni alibali into bathixo wethu akaphoxwanga nguwe uphoxwa ngabantu Thixo wethu umuntu udalwe nguwe silapha ke bawo ukwenzela bathixo wethu sigophozele Thixo wethu kubantu bonke angathixo wethu mongcwele imelabe Thixo kamfundisi ufaleni Thixo wethu ihlala mongcwele nguwe Thixo wethu mongcwele imelabe kamfundisi mongcwele sikupela Thixo wethu izihlalwe nguwe bawethu xa sithetha kuphuma umoya wakho ngcwele bawethu siyabulela ngoba uthembekile ngoba uthandekile ngegama lenkosi yethu Kristu bawo ngwaliseka ngoba ulungile in Jesus mighty name we pray amen sibulela kakhulu mfundisi wami make sithathe siyokudumisa sisinox ke sithathe siyokudumisa sibulela kakhulu mfundisi wami ngomthandazo sithilo ke phulaphuli welizwe FM nemdantsane FM kokuba sikunye nani namhlanje ekubalulekileyo ke kokuba ube kunye nathi nawe ukuze sihlangane apho sihlangana khona
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Chokolo hlobo ke ingoma yebandla Phulaphula Ilizwe FM, Phulaphuli weMdantsane FM sikuwe ngoku. Thixoxolo makaniphathe ngenceba nobubele. Xa kunjalo ke ukhona umfundisi uNgalwana aza kusinika ilizwi apho sikhona. Sitshilo ke silinde phaya kwincwadi kaAmos kulapho sikhona isahluko sesixhenxe kula vesi yeshumi elinesine ukuya kwivesi yeshumi elinesihlanu. Mfundisi wami sikuwe ngoku. Mandibulise ke mfundisi ngegama elihle likaNkosi Yesu Kristu. Masifumane ilizwi lethu libhaliwe kwincwadi kaAmos isahluko sesixhenxe. Phantsi kwesihloko esithi uAmos uthethela ubizo lwakhe lobuprofeti. Ihamba ngolu hlobo ke. Waphendula uAmos wathi uAmatsiya, andimprofeti, andinyana wamprofeti, ndingumalusi wenkomo, ndingumbuthi weziqhamo zomthombo. Kuba uYehova wandithabatha ndisalusa umhlambi. uYehova wathi kum, yiya uprofete kubantu bam amaSirayeli. Ngoko ke live ilizwi likaYehova. Elike lilizwi lenkosi. Inkosi mayihlale isikelele ifunda kwesibayo ngoku nangonaphakade. Amen. Xa kunjalo ke Phulaphuli sizama ukukhangela indlela yoba sifike kodwa isingathi ngoku sifikile emva kwethuba sikhangela kodwa isingathi ngoku sifikile ngoku sisinokusi kayibulale ukwenzela uba sizokhangela uba usikhuphi siyamfumana na bawo nguwe lo mfundisi wami ndimlo. hayi ke xa kunjalo mandithabathe lithuba nam ndizibulisele kumphulaphuli weMdantsane FM kwakunye nomphulaphuli welizwi FM kwindawo ngendawo abasiphulaphule bekuzo. molweni ngale njikalanga sithi ba usilapha samkelwe kakuhle ngumfundisi ungwekazi. Anaba yingwe enkulu okanye yingwe engumama na okanye yingwe enkulu andiyazi. Kodwa nalombuzo ba inoba bubukhulu okanye sisikhomokazi. Hayi andiyazi. Ingathi yingwe engumama okanye yingwe enkulu andiyazi. Kodwa kuthiwa yingwekazi. And ke isamkele ngoba bungwekazi bayo noba bunjani na isamkele ngolohlobo ngoba bungwekazi bayo. Siyabulela. Kodwa ke apho sikhona namhlanje. Apho sikhona silapha kule ncwadi yomprofeti uAmos. Umprofeti wabaprofeti abafutshane. Indoda ngelithuba emi phambi kondikhoyo ixoxa imazisa into eyiyo ngengathi uThixo akazinto. Yiyo ethi kuye, mna ngokwam ndikhulele kwilizwe elazi izinto ngohlobo lwalo. Kunjalo nje isingathi wena uza kum kuba ungandazi into endiyo. Ewe banda kwethu kunjalo.
lo mfo yingcuncu kubaprofeti ngevangeli eqhotyoselwe kwintlungu yomntu wakowabo. Ewe bantakwethu, ivelapho ivangeli yalo mfo. Namhlanje ingxoxo mboniswano phakathi kwakhe nondikhoyo, kusithiwa inene ndiyakubiza, kodwa esithi apho ndikhulele khona mna nalapho ndazi khona abantu abathetha nawe basimilo sithile endiqondayo kokuba mna ngokwam andinaso. Kodwa ke xa ungandazi uba andinakuthetha noThixo, nantsi imbali yam, khangela mna ngokokwam andimprofeti, kuba wena uthetha nabaprofeti. Imbali yakho ungumntu othetha nabaprofeti, kodwa yazi uba uyaphazama. Ewe bantakwethu kunjalo, ayinguye yedwa noMoses wake wema phambi kondikhoyo esithi kuye uyaphazama, awumelanga ukuthetha nam kuba ndiyindoda mna elithinditha engazange ime phambi koThixo. Uba uThixo uyibizile makube uyaphazama, kuba andinakubizwa nguThixo ngokwemeko endikuyo. Ewe bantakwethu khangela, lo mfo akayekanga ubheka phambili ngelithi andimprofeti mna. Yaye nobawo ondizalayo akazange abe ngumprofeti. Ngoko ke nantsi indawo ebekufanele uba uyayiqonda. Mna ngokokwam ndingumolusi wezimvu, yaye ndicholachola ehlathini. Ewe bantakwethu, umthombe, izinto ekumele okokuba andinawuqatshelwa ngazo. Ewe bantakwethu, walibala uba uThixo ukhangela ngeyakhe indlela eyahlukileyo. Khangela nankuya uDavide naye engumolusi wezimvu, ebekiwe amadoda ahlonitshwayo phambi kwakhe uDavide. Suka uThixo athi nale indoda andiyonyulanga. Ewe bantakwethu, kusondezwe enye engathi inamandla nokufaneleka ngaphezulu kunenye, nalapho athi ndikhoyo nale indoda mna ngokwam andiyonyulanga. Ewe bantakwethu, yema le ndoda icinga okokuba inene ekuthethayo akakubonanga uThixo, engakwazi. Eyona nto endiyo ndingumolusi wezimvu ehlathini, yaye ndicholachola nje mna inkunkuma. Ewe bantakwethu, yeziqhamo zasendle akukho nto ongayizuzayo kum. Andinguye umprofeti, uyaphazama ndikhoyo. Andinguye umprofeti, yaye nobawo ondizalayo akayonto. Ngoko ke yintoni le wena oyifunayo kum? Ndandivile oba wena ubiza abathile, yaye andikho mna eqeleni labantu ababizwa nguwe. Khangela mandikuxelele ke into endiyo. Mna ngokwam andimprofeti mna, yaye nobawo ondizalayo. Ewe bantakwethu, elilizwe esiphila kulo lilizwe lesivi eli. Uba unayo awunawuthetha kuthethwa. Ewe bantakwethu, phambi koba uqale igama lakho mawaziwe uba uvela phi na, uzalwa ngobani na. Ewe bantakwethu, noba ungaphucuka kangakanani na, kodwa uba abazali bakho bayaziwa uba abayonto, awuyonto nawe, ngoba awunaba into abazali bakho bengazange babeyonto bona. Ewe bantakwethu kunjalo, elilizwe lilizwe linjalo eli, ilizwe lokukhangela imvelaphi yakho okokuba ivela phina phambi koba bakumamele. Ewe bantakwethu kunjalo, kuyilonto namhlanje sisithi kuwe mphulaphuli, inene nangamazwi andiyonto.
mhlawumbi nawe ucinga uba uThixo ubiza abathile uyalibala bantu kwethu ukwindawo yomprofeti uAmos ecinga oba uThixo udinga ukwazi bantu kwethu oba uminza nina ikamva lakho liminza nina bantu kwethu qonda kakuhle uThixo ukhangela enhlizweni akanamsebenzi nento onayo nento oyiyo kodwa ukhangela okokuba unasona isakhono awubona kwethu basikelelwa abantu nguThixo bengavela indawo abazali babo bengazange babazi izinto nabo ngokwabo bengezo zinto kodwa uThixo wabenza bazi izinto ngoba unjalo kakade uThixo kuyilonto ke mphulaphuli ngoba ubusuku banamhlanje sithi kuwe nangu umyalezo andiyonto mphulaphuli kufuneka ongeyonto kakade ukuze uThixo amenza beyinto andiyonto ayisindi mndedwa ongeyonto nobawo akayonto ndizalwa kwikhaya elingeyonto mphulaphuli kumele uzalwe kwikhaya elingeyonto ukuze uThixo akwenze into bonke abazalwa kumakhaya angeyonto namhlanje babulela inceba kaThixo ngoba uThixo onamandla onke ubenzile bazizinto besuka kumakhaya angezo zinto namhlanje baphakamisa izandla ngelithi asimbonanga uThixo onjengoba unjalo kakade uThixo wasibheke enkubeni Snox. kanti ke inombolo yalapha ekhaya ku-076 256 2190 076 256 2109 yes 2109 ngolo hlobo ke singakhangela okokuba ukhona umphulaphuli sithilo ke okokuba sihlangene namhlanje Ilizwi FM kwakunye neMdantsane FM ngoko ke sifuna ukuthi kuwe namhlanje ukuba awuyonto ukuba uzalwa ngabantu abangeyonto sikuwe namhlanje ukuze uThixo asebenze kumele kakade uthi andiyonto ukuze lowo wenza izinto akwenze ube yinto kulapho sikhona kwilondo sithi ke 076 256 2109 ukuze sive okokuba uyasivana ke mphulaphuli.
bawo mfundisi wami sikuwe ngoku andimprofeti bawo sukuphazama andimprofeti yaye nobawo akazange abe ngumprofeti awu baba mna ndichola nje intyatyambo zehlathi ndisolusa igusha andinasivi ananto ongandibeka uba ibalulekile kum andinanto ndize kanye nkosi andinanto endingayibeka phezu kwetafile ndiyinto engento ndiyiloo nto igama lam sikuwe ba mfundisi wami ma ndikungqinele Bawo. koko ukubekileyo ngaka Amos ekubonakala kakuhle okokuba usiphilela ubomo obuphansi nobuqhelekileyo bawo kodwa kweso simo uThixo umbiza uAmosi okokuba abe ngumprofeti siwava apho ke lamazwi kaAmosi athi andimprofeti nje andimprofeti andinguye nonyana womprofeti into endiyiyo ndingumalusi wenkomo umbuthi weziqhamo zomthombo zasendle uAmosi mphulaphuli ngumlimi kodwa namlimi ongeso sigxina kodwa ngumlimi wamaxesha athile ekuthelwa ufika ubizo kuye kwanyanzeleka okokuba azibhence tanci uAmosi kuba wasuka wathi xa ekhangela uxanduva lomsebenzi wazeya yena ngokwakhe wazijonga esipilini wakhwela esikalini isikali samnika iripoti ethi awuzulunga awunamandla Amosi ulula awunamfaneleko naye uAmosi wangqinelana nengxelo yesikali ewe bawo waphakamisa izandla wanqanda kuAmatsiya andingomprofeti mna andingumprofeti andinakwanyana wamprofeti ndingumalusi wenkomo ndingumbuthi weziqhamo zomthombo nawo lo msebenzi awusosigxina kuba ndiwenza ngokubizwa ngamaxesha athile ndibambela abantu abangekhoyo ngemini yokokuba bangabikho emsebenzini andisosigxina ndingumntu nje ndiyinto engenaxabiso andimntu wakujongelwa nto ibhetele ndingophansi ndingolowo ungafanele kunanzo uyibiza ntoni ke loo nto ndiyiyo watsho uAmosi ukuzibona okokuba akayonto uzibona ukungabinto mve andingomprofeti andinguye nonyana womprofeti andiyiyo into ekumele okokuba uba yiyo umntu obizelwa kulo msebenzi ecacisa uAmosi ukuba umntu obizelwa lo msebenzi umele kuba ube yinto kuqala kubonwe apho okokuba ufanelekile okokuba ungawenza lo msebenzi ngaloo ndlela uAmosi woneka izandla ethoba amagxa andiyiyo andinto ndakuba yintoni ke mna ndingeyonto nje uyawuthini ukwenza into lowo ungento andiyonto ndingaba yinto mna watsho njalo uAmosi eme entla ngelithi ukungabinto kwam kuthintela ukuba ndibe nto umntu oza kuba yinto uqala ngokuba yinto nje ndakuthini ukuba ndibe yinto ndingazanga ndaba nto nje ebomini ngoba bazizinto abantu abaza kuba zizinto nabaza kuba zizo baqala ngokuba zizinto ezithile esithi ke uAmosi kumele okokuba ndiqale ndibe into ethile phambi kokuba
kube yinto engaphezulwana kuleyo, kukuba yinto ethile okunokundiqhubela okokuba ndibe yiyo into. Ndakuthini ukusuka ndibe yinto ndingazange ndabanto nje? Nakwikhaya lam akukho mntu wakha waba yinto ngaphambili. Kuya kuthini ukuqala ngam ukuba kubekho umntu oyinto? Baqala babe zizinto ezithile abantu ekufanele okokuba mabebe zizinto esithi ndiyintoni ke ngoko, kuba andimprofeti mna, andinyana wamprofeti, ndingumalusi wenkomo, ndingumbuthi weziqhamo zomthombo. Akukho nto anokuyenza ngam uThixo. Yintoni enokwenziwa nguThixo ngomntu onjalo? Akukho nto anokuyiphakamisa ngaye uAmosi. Xa ezihlahluba uzibona engawufanelanga umsebenzi. Ukuba uThixo ebebuza ebantwini ngomntu lowo kuqala phambi kokuba amsebenzise, uAmosi bekwakulandulwa kuthiwe hayi suka. Xa engubani yena? Wazini? Wayekhe wenza ntoni eBhetele? Yintoni enokwenziwa nguye? Ngubani khona owayekhe wenza ntoni kwikhaya lakhe? Yanga ngulamkhaya athi naye uMefibhoshethe, inja efana nam nje mkhosi, ubuyibhekela ntoni? Unguxa engubani yena emehlweni abantu uAmosi ukuba angabizelwa umsebenzi onje? Kakade mphulaphuli, uThixo xa ekhetha abantu bokwenza umsebenzi akachongi abo balindeleke ukuba bangachongwa kakade. Nangoku uThixo wakhetha ababambisi bentlanzi, abaqokeleli berhafu, aboni abandlela zigwenxa, ebabizela endleleni elungileyo. NoAmosi nqwanabo uThixo wambiza eyilonto ayiyo. Ewamphulaphuli, uThixo ngowabangezonto ukuze abenze izinto. Uthi ngeli xesha usithi ndiphuma kwikhaya eliphantsi nelingaxabisekanga, awunakundilungela lo msebenzi. Athi uThixo uza kulunga. Mhla usithi andinamandla akuwenza lo msebenzi, athi uThixo ndakunika amandla okuqhuba. Mini usithi andazi ukuba ndakuthetha ndithini na, athi uThixo ndakunika into yowuthetha. Mhla usithi ndinedyudyu, athi uThixo ndawumecaleni kwakho. Yomelela unjalo uThixo, usuka athumele odelekileyo nongajongelwanga ntweni xa esenza into enkulu. Usuka athumele siyatha nasiyatha esonyula phofu phakathi kwezilumko. Usuka achonge odelekileyo phakathi kwabanemifaneleko. Omphulaphuli, sukoyika ukuba yinto ebomini kuba ungeyonto ngoku. Abantu abazizinto namhlanje bakukuxelela ukuba babengezonto. Kunjalo nje kwakungekho themba lakuba bayakuba zizinto. Abanye mphulaphuli babenyevulelwa, bejongelwa phantsi kwasebuntwaneni, kungekho themba lakuhambela phambili. Kodwa ezo meko zenzima yaba zizo eziyileli yokunyathela ukuba beka kumanqwanqwa aphezulu namhlanje. Ewe yona imeko yentlupheko idala ukuzeya, ikuqhobosha impiko, ingakwazi ukubhabha. Kodwa namhlanje sizokuthi kuwe, vula impiko undandele emafini. Yiyeke into ongeyiyo. Kukho into uThixo afubekele yona. Kunjalo xa eza kwenza into oma ube yiyo, akazuxhathisa ngento ongeyiyo. uThixo akadingi okokuba yiba yinto ethile kuqala phambi kokuba akwenzeleyo. Afuna ukuba ube yiyo. Le ungeyiyo ayinanto yakwenza naleyo uThixo afuna ukuba mawube yiyo. Okokuba awuyiyo kulunge kanye, kuba ukungabiyiyo kakade kufuneka ungabiyiyo ukuze ube yiyo. Ukuba ubuyiyo mhlawumbi loo ungazoba yiyo baba ingxaki. Ungazoba yiyo. Yiyeke into ongeyiyo nomuntu ongenguye, ngoba uThixo ufuna ukwenza nto yimbi. Andimprofeti,
nyana wam profeti ndingumalusi wenkomo umbuthi weziqhamo zomthombe kodwa noxa kunjalo uThixo watsiba ngapha kwezo zinto wambiza uAmosi sizowuthetha lonto ke namhlanje ngelithi nawe mphulaphuli musa ukuzeya ngoba nelakho ibali lisesandleni sikaThixo unjalo uThixo ukunyula abantu eludakeni abenze izinto ezibonakalayo sizowuthetha lo mazwi ke kuwe namhlanje ngelithi uThixo uthi kuwe uza kuba yiyo lento kuba yena egqibe kwelokuba mawube yiyo masambe mfundisi Enkosi bawo awu madoda Phulaphuli weMdantsane FM Ilizwi FM yeka lento yokucinga okokuba indawo suka kuyo inento kwenza nendawo oyakuyo Bheka kuyo man. xa kunjalo ke uthi kholeka xa eyitolika lento uthi wena unguThixo onothando uThixo uphinde ube nguThixo onothando awumphulaphuli uba uThixo ebekhangela ikamva lethu nalapho sivela khona inene phulaphuli asiveli indawo kodwa sasuswa nguThixo eludakeni kunjanje wasivuthulula kwasukudaka uThixo wenza into afuna ukuyenza mphulaphuli uba wayebuze kuthi uba ndinganikizana ngesasithe awungoThixo ngoba awunawubiza into ezinjena ezingenamva ezingenamphambili kodwa uThixo unguThixo mphulaphuli amadoda kwahlala kwendoda into imvelaphi yakhe ngoba lento imvelaphi kakade iyasicinezela idala okokuba ungabi ne-confidence kwizinto ebekufanele uba uyazenza itshwapha endlebeni kungakhange kutsho mntu itshwapha endlebeni uba ukhumbule uvelaphi wena ungubani uvelaphi uzalwa ngubani itsho le ndoda ithi Thixo uyaphazama ndake ndayiva into yoba wena ubiza abaprofeti mandikhumbuze ndingumprofeti yaye nobawo ondizalayo akazange asondele njengomprofeti nantsi into endiyiyo endiqinisekileyo uba awunamdla yiyo ndingumalusi wezimvu okwesibini ndichola inene ehlathini ndichola inkunkuma yeziqhamo zasehlathini yinto endiyo ke mna leyo uba uyazi uba uyabiza ke biza into enjalo uyazi ukuze xa ndizawuhamba nawe ecamkwendlela ungacingi uba ububiza into ethile kanti asiyo leyo make sikhangela umphulaphuli sikwa-076 256 welizwi FM 2109 ukuba ungumshumayeli ongahle abesiqongeni ngale pasika nceda uzenzele ithamsanqa okay ndiyabona ke okokuba umphulaphuli angathi 076 256 2109 076 ukuze sive okokuba mhlawumbi siyadinga ukwazi sikhuphi okokuba umphulaphuli uvela phi noThixo ewe bawo ya ngoba wakuhlukuhla uThixo wakuvasa wakupurusha kweliphudaka wena ngoba lento yokuba nekamva elibi into yethu leyo lento uba nemvelaphi embi into yethu leyo sikwa 0762562109 sifuna uba ungacingi indawo vela kuyo nento iyo ngoku inento kwenza lonto nobizo likaThixo
ezo zinto azihlangenanga. Singathi khona umphulaphuli okhoyo phaya ekhaya. Makasikhangele molweni ekhaya. Molweni ekhaya. Molweni ekhaya. Olengata Molweni bawo. singofind lapha eMossel Bay. Usemossel Bay. Utata nami. Ngafika kuhle. Nami ngihleli nami dadami. Siyakuva eMossel Bay. Siyakuva eMossel Bay. Lemnandi kangaka elithi andiyonto. Andiyonto. Wenami ndikulomeko yophuma kwekhaya elingathathi indawo. Awu bawo. Ekhaya elingeyonto bambi. Ewe. Kodwa ke nxa egama likaThixo. Awu wakunceda Thixo. Thixo ndibeke kule ndawo ndibeke kuyo ngoba nasekhaya ndakhile bawanze ungena elizweni lakho ba. Nkosi bawo. Kodwa lithi andiyonto. Andiyonto. Ndihleli nani nami. Nkosi bawo. Nkosi bawo. Oh, uyazi into yokungabiyonto. Kungabiyonto abazali bakho. Cela usithophele nje. Kungabiyonto abazali bakho. Qala kuloo ndawo. Ukungabiyonto kwabazali bakho kuchaphazele wena. Ubomba mhlawumbi ngeba ndinto qha kwakungeyonto abazali bam. Noba ndingagushuza kangakanani kukho bathi ungalibali. Ungalibali uyintoni ngoba abazali bakho abazange babe yonto kwabona kuqala. 076 256 2109 076 256 2109. Sifuna ukukhangela nje ukuba umphulaphuli unawo nalamava okuhlanjwa nguThixo umprofeti uAmos. Umprofeti uAmos esithi andiyonto suphazama andiyonto. Ndiyakhoka uba unguThixo wena. Ngoba mna ndanixelela ukuba uThixo sebenza ngabaprofeti nonyana babaprofeti. Mna ndimi phambi kwakho andinguye nawuphina nobawo akazange abe yonto. Yintoni le uyifuna kum? Mphulaphuli, uThixo akadingi imbeko yabazali bakho ukuza kusikelela. uThixo akadingi uba wawuhlala kwindlu eyayisindwa ngobulongo ukuza kusikelela. Namhlanje bangaphi ababehlala kwizindlu ezinobulongo? Namhlanje bahlala kwizindlu ezine-ceramic tile. Ngoba uThixo akakhangeli indawo osuka kuyo kodwa unendlela yokusikelela indawo oya kuyo. UnguThixo, Thixo nothando, Thixo namandla. 076 256 2109 076 256 2109. Ngolo hlobo ke siyeva ukuba ukhona na umphulaphuli. Uyiva njani lento? Uyiva njani lento? Phofu kunjani ukuhamba ekuhlaleni ungeyonto nabazali bakho? Ungeyonto yaye xa ungeyonto awufihlakali. Nabazali bakho xa bengeyonto abafihlakali. Kunjani ukuphila usaziwa uba awuyonto nabazali bakho? Molweni ekhaya. Yebo baba. Kunjani ekhaya baba? Siyaphila njani bafana? Siyaphila dada. Siyaphila. Dithetha nabantu. Bafaleni. Uhleli uthetha noSkara apha eDanunu. Sihleli nawe mani bafaleni oko ngesandi. eDanunu Kapa. eDanunu Kapa. eKapa eDanunu yini? eDanunu Kapa. Esikhuphi bapha abantu balapha eMdantsane. Bapha abantu balapha. Abantu balapha bayephi? Babaleke bawutshonaphi? Bendibabone pha ehighway mfondini.
thina apha eKapa sihleli nawe siyabulela bawo siyabulela inkosi bafa Scoopy ndike ndaya pha ehighway mfundi ndafota pha mfundi ecamkombona bojumbona bamama bathi simamele silinde u7 apha eMdantsane FM iqinisekile bakhona sibaxelele pha naseziteksini ngoku abekho ngoku abantu baseMdantsane inoba batyala nkawu ililayo batyala nkawu makasikhangele isikhathi ukhona molweni ekhaya molweni bamfundisi molweni bawo kunjani tata Thixo sipheleke enceba bawo kunjani kunekhaya sigcinakele bamfundisi ewe bawumfundisi manje uthetha noAsipha apha eRhawutini uAsipha eRhawutini ewe bawumfundisi sikunye nawe yazi lento uthetha ngayo manje ndiyayazi lento uThixo ungenanto ukuncedwa nguThixo ungenanto asongele ke phansi kubani na kodwa ke uThixo engumncedi namhlanje wasichola wasivuthulula wasichola uThixo itafile phambi kobuso benjaba zethu wasichola singabantu nathi ebantwini bawo wasichola uThixo wasivuthulula bawumfundisi wasichola uThixo singena khaya bawumfundisi namhlanje kunendawo esiyikhombayo sithi nali khaya li bawo khaya li bawo uthixo ngamaxesha wonke bawumfundisi bawo uyazi xa ikuncedile bawo mababe nethemba uzawufika nakubo uyazi xa ikuncedile bawo uThixo isingathi ukuthi uThixo ukuncedile akwanelanga ngasikende uphalaza inyembezi isingathi zona inyembezi zithetha ngcono kunamazwi akho amen Nkosi bawo sibulela kakhulu 076-256-2109 076-256-2109 Phulaphuli Ulizwi FM Phulaphuli weMdantsane FM sikunye nawe ke ngoba ubusuku banamhlanje samkelwe ke kumfu yilento sonwabile apha noba abantu balapha Scoopy basatshone kwindawo inoba basese highway kuvalwa nini highway kakade mfundisi wami kuvalwa nini pha highway because baninzi pha highway bendipha highway mfundisi andalo bakuvalwa nini pha oleni ukuba masale molo mama kunjani ba Thixo siphethe ngenceba mama ninjani ekhaya kuhle bawo uyayazi ba xa usuka apha eMdantsane FM uhamba nje 1 to 2 besofika ifani bandilapha ewe into nayo ngenxa yoba ndinto ongaphilanga mama bulela nje ukuva neli ndiyabulela tata wam siyabulela uchukumisa kanye apha kum wena ulapha eMdantsane mama xa ngenxa yempilo andikwazi uhamba ebusuku ngexesha ulapha eMdantsane wena mama ngapha ebheki kanye apha ngasebaleni apha ngasebaleni ufupha apha kuthi lapha kunye andikho mama sawuphuma ngo9 apha sizozama isoporo kwelo cala uzama ungaphaki yonke into okay tata sezomama uvusani ndiyabulela Nkosi mama uvusani mfundisi wami umama uvusani eMdantsane uthi ukufutshane apha uthi lapha kufutshane ngowalapha eMdantsane uthi aba bantu baseRhawutini naseKapa ndikhona ndingowalapha eMdantsane 076-256-2109 sithe kwincwadi kaAmos isahluko sesixhenxe nangamazwi andingomprofeti wena Thixo uyaphazama andingomprofeti yaye enye into ongayaziyo emandikuxelele yona nobawo wayengengomprofeti ichola iziqhamo mna qha ihlathini yaye ndiwumusa ayikho enye into bawo masize kuwe mfundisi wami andazi uba uyiva njani le nto bawo mfundisi wekazi uyiva njani le nto andiyonto heyi umntu uyazidisqualifya ngokwakhe uThixo enenjongo ngaye
kodwa Amosi uqinisekile ngoba uthi ujonga aqonda into ba xa jonge kuhlaleni akaboni nabantu babekhe baqhwaba awu bawo okanye becelebrate into edibene negama lakhe uthi xa jonge kuhlaleni aqonda into ba akukho nento ebhetere wayekhe wayenza ngoku lento uThixo ayijolise kuyo le njongo inoba yintoni uyayiqonda into ba hayi uThixo uyaphazama nyani ngoba I don't qualify ulibala into ba uThixo does not call the qualified hey bawo God calls and qualifies bawo kunjalo hey mongameli uThixo ufika uJeremiah eqashaqashe zimele baleka uthi Jeremiah ndakwazi not ngoku not njeba wena usothuswa not ngoku ngokuba ndikubiza mna andiqala ukwazi wena ngoku ndifuna ukuthi bawufaleni kumuntu ohleli ekhaya oyiqonda kakuhle into ba imeko yakhe ayifani okanye ayilungelanga into ba angabe kanti uyasetyenziswa nguThixo ndifuna ukuthetha nomama notata onekela umntana akhe izandla bawufaleni othi umntana makayonto uThixo kulomntana kanye lamjongileyo lo ngeyonto lo mntwana ungeyonto lo ungeyonto kaloku bawufaleni uThixo ngenye imini wenza kwalahleka amaesile kaba ukhishe and wayenza uThixo lento ba xa ehamba nomfana uSawule waqala wapenika apha endleleni wathi jonga noku nobubawo ngoku inoba senekhala sithi ngoku yasikhangela ngoku wangena uThixo kulomfana wathi lo mfana nansi ikhona imboni xa fika pha ngoba bawufaleni siye singayazi into xa ingawe uye ulahleko ngumqimbi xa into ingawe and ndifuna ukuthi xa bevuka kusasa bawufaleni ngoba xa befika kuSamuel uthi lalani lama esilani wakhangelayo afumanekile nina ke ngokulalani xa bevuka kusasa uthi kuye hey mkela lo mfana lo agqithe yithi umfana adlule ngoba into ingawe sihlala kwisociety bawufaleni yabantu abangathathelwa ntweni abantu abazama konke hey bawo bezama uba babonakale abaxelelweyo athi ugqiba uThixo abaxelelweyo hey inkosi yam bakholelwa nabo babazozinto kwenza umlando bawufale nethi notatakho wayengeyonto Sasiba le meko yoba kungabikho nkqubela lapha kokwenu ayiqali kuwe yilento kuthiwa i-generation curse ndifuna ukuthi mntana sekhaya noba imeko zithini noba abantu bathini stand when there are many reasons to give up stand uThixo kafuna abantu bane-confidence uThixo ufuna abantu who are available uThixo ufuna abantu amanikiniki funza ufaleni uba uThixo akumazi kakuhle ambombuza kuRahabi ewe baba greatest prostitute ewe baba uThixo akumqondi kakuhle bheka eDamasko apho uSawule wafunyanwa khona lajika igama and be made uthi kwananiya ndimgqibile ewe man ambombeka isandla usisitya sendaba esilungileyo yilo nto ke tata ufaneni enanto ngummangaliso ndiye xa ndine-testimony endimangayo ndithi uThixo uyakwazi ubiza a no-name brand and him a fatherless ndindawujonga umnombo kwengwelasi ndingaboni imfundisi kodwa uThixo ndithando ndikubizile unjalo uThixo lokuba mntana sekhaya ume ngenyawo start to embrace lo mntanakho and mama tata prepare yourself lo mntanakho uzawuphuma etrongweni usanophuma uThixo ethethela naye ngoba uThixo ubiza bonke abantu ithi mfama mfundisi ufale
xa kuthiwa kuyo kodwa ithi lo Yesu mani ngumoni Ewe. uthi lo mfo Andazi loo nto mna Hayi. yaziyo into Ndazi loo nto mna. ndingabona apha phambi kwenu Ndiyabona ngoku. kodwa ngoku ndiyabona Ndiyabona ngoku. banjalo ke tatufanele abantu Ndiyabona ngoku. abantu bakuvalela bavalela umuntu ephethwe faka ekhukhweni esiwa kuYesu xa kufikwa etempleni befika eminyaka besithi sisisu Yesu bava abantu beqawa tatufanele bathi bevale ngemiqolo emikhulu bathi lo Yesu nimfunayo nathi sifune kodwa abantu abangancamiyo ngoba le evangeli Ewe baba. ifuna abantu abangancamiyo Funa abantu abangancamiyo. awukhophoza irufu ngaphezulu Funa abantu benza abangancamiyo. umonakalo ukwenzela bancedakala uthixo ngayitshintsha imeko yakho uthixo uyathetha nawe yiyeke isituation okuyo Ayinanto akwenza. sukuyihoya Nanto akwenza nekamva lakho. uthixo uthi sewusazi tata ufaleni uMoses uthethile ngayapha wayesazi uMoses ecapacitated ngufaro emenzile kodwa uthixo wayeyisusa yonke yonto kwaYitro Ewe baba. kodwa uqondo bumgqibile wathi kuye Moses ndiyakubiza so yile ndithi ke ngoku ungasijongeli phansi Hayi. kunokwenzeka Ayi. ubuthixo uthetha nawe Ayi. the problem is that inoise yendlala ngoba tata ufana Hey, bawo. poverty Ivumba. eyenza abantu into Ivumba lendlala. umuntu ba indlela endihluphe Ivumba lendlala. I don't stand a chance noba ndibe kanti ndikunobhayibhile Oh, bawo. I don't stand a chance Ivumba noba lendlala. ndibe ngunobhala kodwa uthixo biza wena uthixo biza wena andimprofethi Andimprofethi. andinonam notata lo ndizalayo akanayo Akangumprofethi. nesayini yoba ngumprofethi Kangumprofethi. nkosi yam lamasibona nele baphulaphula imanga nyawo Nkosi bawo. kule ndawo kuyo ukwenzela uba azokusebenzisa uthixo Nkosibawo, Nkosibawo Ngwekazi siyabulela kakhulu kunjalo. Uyabona xa uthi mfundisi wami ivumba lendlala. njalo Ya ivumba lendlala. Ivumba lendlala. Inuka kuwe sowuhlambile. nkosi yam Inuka kuwe sowuhlambile. Ikhumbuze. Ubomba lento le iyakuxela into oyiyo. Iyakuxela into Ikuxela uba usuka epozini wena. iyakuxela uba kunjalo nje nobungahlamba. Iyakuxela uba hey lento kokwenu lento suka kokwenu lento iyo awuyiyo kuba yenziwe nguwe lento iyo into yakokwenu le kulamzi wasemathileni ayingomzi lowa batsho abantu abawaziyo nomntwana waphaya akala kuba yinto ngoba abazali bakhe abazange babe yinto kanti uThixo ngokwakhe uzawuthatha umntwana waphaya amenza abe yinto ukuze nguye owenza izinto kakade nkosi yam masibheke engomeni sisinokusi Zwana ngabe kuthiwe lo kulanjwayo kokwabo ubomba lento ayiseyanto yakwenza nawe kodwa iqhagamisela abazali bakho kodwa uThixo yena ngokwakhe akunyothule kulo meko injalo sikuwe mfundisi Mongameli ndifuna nje ukuthi ndiqala ndithi our God is not limited by our limitations. awu kunjalo Uthi umpostoli Paulos kwincwadi yabaseKorinte athi kuba lubonene ubizo lwenu ewe bazalwane ukuba azininzi izilumko ngokwasenyameni ababaninzi abanamandla ababaninzi abanamandla akababaninzi amanene uThixo usuke anyula izinto ezibubudenge zehlabathi ukuze azidanise izilumko ewe nezinto ezingenamandla zehlabathi usuku uThixo wazinyula ukuze azidanise izinto ezomeleleyo ngezinto zehlabathi ezingenabuntu. God is not limited is not limited by our own limitations. By our Ngifuna own ukuthi kuwe limitations.
ebusuku nje apha entsane kuthiwa kusentsane apha mongameli akuthiwa kusemdantsane kuthiwa kusentsane apha ndifuna ukuthi kuni baphulaphuli beilizwi FM nabantu basemdantsane owethu Thixo akajongi izilando owethu Thixo akajongi ne-background yakho kodwa xa ufuna ukusebenzisa ukunyula emgqobhozweni athi yiza ngoku elakho ixesha lifikile mbone ku-Estere umuntu owayeluhlwempu ehlwempuzekile ngenabazali kodwa uThixo wamnyula wamenza inkokheli egqwesileyo. I just want to tell you a story mfundisi. Kukhe kwabakho irace yamasele andimprofeti kwaye andingonyana womprofeti akangumprofeti ndixola nje mna iziqhamo eziwileyo ehlathini zomthombe bazalwane ndifuna unibalisela into kokubana kukhe kwabakho irace yamasele abaleka amasele kodwa wafika ngonke entanjeni anyana womprofeti kwaye mna ndiqokelela nje izinto ezishekileyo uthi xa efika isele lokugqibela entanjeni zibuza intatheli how did you make it ngoba bezikhona ingxolo zisithi Thembi you will not make it awuzukuyenza awulenza ixesha jangenziwe kokwena kodwa lithe xa lifike lisele labuzwa zintatheli okubana wenze kanjani ukuze ufike apha lasuke lisele ladaqazele alahoya kanti ngalo lonke ixesha lidef aliva ngendlebe abanye amaxesha mfundisi funa kube ngathi uyimfama kodwa uyabona ukuze izinto zezulu zingakuphosi ngoba xa uclever too much uphethe ubamuncu andimprofeti futhi andinyana wamprofeti. Our God is not limited by our genders, by our backgrounds, by ubutyebi bethu kodwa uThixo ukunyula uyiprostitute athi wena ndikunyulela uthatha indaba ezilungileyo ukuze abantu baphume emgqomeni banesendaweni ebanzi ebathandekayo ngofini sifakalile isilizwi likaYesu elithi nawe angayitshintsha impilo yakho ndawo kuyo kulomgqobhozo kuwo phakamisa izandla uthinde ngapha ukuze abantu bakunyule bakuzisela izwini kaKristu. Into ebalulekileyo nje ukuvuma ukhole ngenhliziyo okokuba nawe uyafuna ukuhamba noYesu ukuze zonke izinto zakho zibe lula. uThixo ke makanigcine uThixo makanilondoloze athi umntwana endlebe zokumva uThixo amva uThixo ethetha naye ngoku nangonaphakade. Amen. xa kunjalo ke suka 076 256 2109 sibulela kakhulu ke phaya kumfundisi uNgalwana inene apho sikhona sithi andimprofeti mna notata akayonto nabazali bam abayonto ngoko ke nama andiyonto 0762562109 kodwa Scoopy besimfuna umphulaphuli othi ndake ndawava lamazwi kodwa uThixo wandibeka kwindawo ebanzi and bendifana ibe inyani bendingeyonto kungekho nto ikhoyo kodwa uThixo wandincedisa. Maka sikhange lapha boleni ekhaya okay phuncukile bawo andiyonto ewe othi bendikuyo lento othi ndisuka kulonto ndivela kulento sifuna umphulaphula otshoyo. Make sikhangele moleni ekhaya moleni tata moleni mama ndingeyonto bendingeyonto yana ko utate notate ngeyonto
waphuncuka. Sifuna lonto mfundisi. Notata engeyonto. Bekungekho umuntu into. Bekungekho ayilokhaya lanto eli. Bekungekho themba Lokhaya lanto eli. Kodwa uThixo. Kodwa uThixo. Molweni ekhaya. Molweni ekhaya. Molweni ekhaya. Molweni ekhaya. Oh. Molo mama. Njani? Siyaphila. Thixo siphethe ngenceba kunjani kuwe mama? Siyaphila ngendaba. Isela lesifakazi eJoycelove neLathi. eJoycelove eMilnathini eKapa. Kapusana. Yes fokazi. Ngimanyela ngisho nami siyaphila ngamazwi. Siyabulela. Yes. Nkosi kakhulu Siphokazi. Nkosi kakhulu Siphokazi. 076256 2109 0762562109 siyakhangela umphulaphuli sifuna ukuva nje kuwe ukuba uyakhumbula na lento isenzeka na kuwe sikhangela molweni ekhaya mole mama siyaphila mama Siyaphila tata. siyaphila uThixo usiphethe kakuhle kunjani kunekhaya Siyaphila tata nami ngiphethe ngenceba tata. Uthetha nolithayisi Mathayo esandla eGreenfields tata. eGreenfields eKapa ewe Tata nami ndandingeyonto. Engeyonto. Notata engeyonto Kodwa namhlanje ngiyakwazi ukungimani, ngiyakwazi imoto yami. Ngihlala nefamily yami. Ngoba sasijongile ekhaya tata u-12,000 sibabona uba bayaze babe beyintoni Kugqityiwe ngani. Siyakwazi ukuvela kuneendawo zethu tata baneendawo zabo ke tata. Kodwa ke abantu bona babe sifanele ngaloo nto Baphi ngoku? azasibona uba yintoni na. Abanye basela izinto kuthi Xa kunamhlanje. kodwa uThixo sinicela siphamandla senze izinto ezingaphezulu kwezi zinto sizizo ngoku. Siyabulela mama kunjani Bantu ababehleka namhlanje bazocela izinto kulo. kunjani bengahleki nje sikhuphi uyazi umuntu ngasikahleke wena kodwa xa sehleka nabazali bakhe kuba khona into ekrazukayo enhlizweni ubomba akahleki wena nje kodwa uhleka nabazali bakho uthi awunawuyandawo kuba uyihlononyoko abazange babe yinto kwaqala bona molweni ekhaya molweni ekhaya molweni ekhaya molweni mama molweni kacuthi radio kancinci ke mntanam ndizokumamela kakuhle nithandazeleni umama bonke abantu basekhaya baye kusela. basela abantu bakokwenu Uphi ngoku mama? uphi umama ngoku uphi umama ngomntanam okay umama uphi mntanam yabomba ukhawuleze avulele iradio avulele iradio mntanam uthi ngicela nithandazele umama abazali bam baye kusela and ke inoba ukusela kwabo kuyingxaki ebantwaneni kwelakhaya molweni ekhaya bawufanele kunjani tata bawo siyaphila ninjani nekhaya nyamezileke tata Khondo phela nozamile kahara lapha eKapa kwindawo eKapa eyaziwa kakhulu ngoburongo elowa ndiyabona ilowa kodwa ikhaya ke lingapha kulamhlaba wala ndawo otata abancoma kakhulu kuyo ewe phakathi kulami yaseweza phakathi kaTyani tata
utata ebengeyonto, tata bengeyonto. umama ebengeyonto. Nangoku umama kayonto, kodwa ndithi phezu kwegama labo ndizaba yinto. Zaba into wena. Ndisebenzela ukuba ndibe yinto for bona kwigama labo. Ewe. Noba kuyintoni na okusalayo ndizaba yinto ngomso. Mfondini. Ewe mfondini. Angekhe ndilimale oye ndithobeke amandla ngenxa yokuba ubona kusithiwa ayizositho. Ewe. Hayi. Zizinto kum ngabantu abandikhulisileyo aba abandibonisa indlela. Ikule ndawo nje kungamandla wabo. Kungamandla. So ndizaba yinto egameni labo. Ewe mfondini. Ke tata ndithi kulo mazwi wabekileyo thina singabanye siyakhuthazeka. Nkosibawo. Into yokuba bangabi kakhulu siyabulela kuni kwilizwi FM nomdantsane kodwa ke tata masithandazeni ukwenzela uba nani ilizwi FM ibe khona kwindawo yonke ngoba siyabethakala thina singabanye ngoba lamaxhego namaxhewakazi asoke phone. Ufanele ndini udangeleni kule radio lomntwana. Hayi sisemdantsane ngoku. Singenile highway singenile hayi kaloku funeka uthenge idatha emdantsane kwa-3 sizabe emdantsane thina kwa-2 ungwekazi kandixela uba kuphi apha angathi umntu bakazazi kwazifumana apha kwa-6 emdantsane 6 emdantsane kawusihlalela ingoma sibawo kawusihlalela ingoma ke sive okokuba sibheke engomeni ukuze umphulaphule azi uyazi ithenye indoda Skhuphi. Ewe baba. Iselkhwala lentwana. Swelekelwa nguyise nonina. Bangcwatywe. Ayiphangeli ithi ndizawubenzela ilitye elihle ukubonakalisa okokuba andizukuba yinto ababeyiyo bona. Namhlanje Skhuphi kulo mangcwaba elona litye lihle lelikanina walantwana noyise wayo isithi babhubhe bengezo zinto kodwa uThixo mna ndiza kubabonisa ndizawubenzela ilitye elibonakalisayo kuba noxa bona babangazange babe yinto kodwa intsikelelo yokungabi into kwabo uThixo wayibeka phezukwami. Ngoko ke kuzawuba njalo. Ewe baba. Kuzawuba njalo. Fumana isizathu phaya. Fumana isizathu. Ekubeni bengekhange babento. Ewe. Uthi mna ndawuba yinto. Ndakuba yinto. Make sikhangele isitokisi singathi ukhona osemnxebeni. Ke sikhangele ngathi ukhona osemnxebeni. Molweni ekhaya. Molweni ekhaya. Molweni ekhaya. Molweni ekhaya. Okay? Ndiyabona ke singathi asimfumane. Xa singamfumane make sibheke engomeni. Ke sibheke engomeni xa singamfumane. Make sikhangele ingoma, sikhangele ingoma ekhaya. Sikhangele ingoma ekhaya. Make sikhangele ingoma. Molweni ekhaya. Dansa. Sikhona emdantsane. Yolanda ngemba. Sike ndaqhawuka tata. Buyile. Andimprofeti. Andimprofeti. Kodwa ke sibulela uThixo wethu olungeyonto. Ngiyakho nje something. Owathi ngibona ngiyeke phansi kodwa uThixo wethu ayikho sasebenza bayasiyenza uThixo. Ndiyabona imbi network. Imele sithi singama. Indawo ephala lwakuyo kodwa sithi thina siyayi. Umnethu wasinayeda apha kanti. Ewe. Sibona uThixo njalo. Nkosi mama. Yolanda ngemntu apha kwathu tata. Kwathu emdantsane. Siyabulela kakhulu. Uthuba ukudarha apha ehighway Hayi
awulaka kufuphi tata awe highway ewe ndifuna uzazi indawo ezikufutshane highway uba zeziphina lapha kwathi utata phaa ngakwaThelma akabig mama phaa kwendawo zaziwakho kwa-big mama kwaThelma nakaphaa kwa-big mama kwa-big mama ewe hayi ke hayi ungwekazi uyabazi o-big mama uzawusazisa uba bandawoni bangaselunga uzawukwazi sizawujikela thina sawubona phaa kwa-big mama uba kukho into sawube siphaa kodwa sawuva phaa uba into yapha ihamba njani ngakwalunga phaya yanika bafaleni ngokamelwane siyabulela kakhulu Nkosi mama siyabulela kakhulu make nibafunde nje kukhona abalapha omnye uthi omnye ndimamele befundisi bam ndimamele ndilapha eNxarhuni uthi siyabulela ngani mfundisi wam ndiyabulisa apho kuni mandibulise nalapho kumfundisi uFaleni ndimlobo uthi ke ndiyaphila uthi lona ndiyanamkela mfundisi nguDean eNxarhuni iNxarhuni ilapha mfundisi wami apha kufutshane ya kufutshane kufutshane kanti ke okay uthi molweni molo tata ndinijoyinile ndiseziphunzane emdantsane ningomeza bethu asikwazi unganixhasi eziphunzana naye iziphunzana ilapha mfundisi wami ewe iziphunzana ukusuka apha ewe bawubosisa kwezindawo kaloku man usise mfundisi wami ngoba usisinoku singowalapha naye phaya eNxarhuni koma kwabo azingeni iGPS pha ayithi iGPS ajika asiyazi le ndawo kuko kwabo ke pha kulama Nxarhuni ewe ngawukhayelisi mfundisi wami mandibulise apho kuni ndibulise nalapho kumfundisi ndiyaphila uthi yaphila kuthi uyaphila ukuthi awu madoda sekhumbula noMondesi lo ukukhumbula noMondesi lo make sikhangela omnye sisinoksi okhoyo uthi lona molweni befundisi bami uThixo wandichola ndingeyonto kodwa wandichola usombawo yena uphaya emdantsane danki mdantsane danki uthi ungumama uPiyose apha emdantsane make sikhangela omnye sisinoksi
ke sikhangele omnye ukhona omnye besizama apha sisinox ndibona inumber le yakhe ingathi ngothi ngwaphesheya ngathi ngwaphesheya ngathi ngwaphesheya siyafuna la number yaphesheya sisinox ino 44 inoba yaseLondon inoba seLondon siyamkhangela umuntu asifuna umuntu waseLondon angathethi ngoba ke sijongene into zedola phana entoni kwelaqala asijonga ngantu iponti kwelaqala hayi asijonga ngantu inye sijonga ngantu uthini omnye uthi molweni mama uthi ndiyabulela ngalamazwi andomelezile ndim umama uVusani eGomoro iGomoro ikwalapha nayo ba iyakulahleka iGomoro waziSodom wena yokulahleka ufuna uyiphika kanti into yalapha le bayikho iGomoro zamba zombili zamba zombili Kono apha ojoya apha ku Facebook uthi hayi niza konwaba apha aninawucinyelwa nomboko. Ngumuntu ochuku lo somfunda sikhuphi somfunda lo somfunda sisemzini apha Masimiyeke ngolhlobo masimiyeke ngolhlobo sihambele apha sihambele apha sihambele Sifaki kulona hayi sihambele kuba eyona nto sifuna ukuyibethelela webawo abantu abamnyama abasithi sisoloko kakade siphuma kumakhaya ayevalwa ngebhatyi festive siphuma apho ngekho siphuma kulo makhaya apho khona ukuze nitye funeka kuyochola intsasa kuphekwe sivela apho thina sivela kulo makhaya kodwa uThixo onguThixo wasinceda kuloo nto sifuna ukuthi kuwe ungazuyenza impazamo yokuthi kamvala into endakuba yiyo ibothelelwe kwinto abazali bam abakhe bayiyo ungayenzi lo mpazamo uThixo uyolula uThixo ukusuka kuwe ukuya kubazali bakho uyolula uThixo kunjalo nje uthe umfundisi ungalwana ungakulinga ucinga uba uThixo uphelela kwimeko ophelela kuyo wena uThixo uyolula uThixo abheke phambili yilonto esifuna ukuyibethelela kuwe namhlanje mphulaphuli bawo wemfundisi wami elithi kumphulaphuli ayiqali kuwe lento yokokuba uzibona ungeyonto nekhaya lakho lingeyonto ayiqali kuwe lento imbali yethu lena kulapho sivela khona sonke wonke umuntu ontsundu xa umbuza umbuzo kokuba ufike njani kule ndawo kuyo mhla unqwenela indawo akuyo yazi okokuba usuka kwimo yokungabinto nokuphela kwethemba lokokuba angaze abe yinto kodwa into esizoyithetha namhlanje ikho imini yokujika kwezinto mhla uThixo ikhona full stop uThixo esithi lento ebisolo isenzeka iphela kule ndawo ukusuka namhlanje ndiguqula izinto wenza lonto uThixo kwayakhaya lika Amosi akakayiqondi yena uAmos okokuba uThixo ubeka full stop kwimbali ngoba uqala into entsha namhlanje sizokuthi kuwe mphulaphulu ewe belikho ithuba apho bungeyonto
nekhaya lakho lingeyonto futhi kungekho themba lokokuba ningaze nibe yinto kodwa ikhona imini apho uThixo ajike khona istory sekhaya lakho uThixo waqala into entsha namhlanje sizokuthi kuwe bambelela kulondawo imini yokujika kwezinto ngalamini uThixo anyula abemnye phakathi kwekhaya elinabantu abangento kodwa uThixo anyula bemnye ozawutshintsha imeko yekhaya ngoba wenje njalo uThixo abheke kwikhaya labantu abangezonto anyula bemnye phakathi kwesininzi anyula bemnye silibone ikhaya lisima kanti lima ngomntana yedwa onyulwe nguThixo wenje njalo kuThixo ukucima imbali yokungabi into namhlanje uThixo utsho lonto kuAmosi esithi uAmosi yewethu into yekhaya lena izinzile lento inengcambu yokuba kwelikhaya akukho mntu wakha waba into nam andinathemba lakubantu ngoba xa ndikhangela apha emva akukho mntu khe wabantu ndawathatha phi amandla okuba ndibe yinto kungazange kwabakho uyinto nje apha namhlanje akayazi okokuThixo ngale mini uzowutshintsha istory sekhaya ngokokuba avuthulula bemnye phakathi kwekhaya ambeke endaweni ebanzi nawe mphulaphuli baninzi abayaziyo lento siyithetha apha namhlanje abangamangqina okokuba yawethu elikhaya eli lalintlekisa eli lideleleka lingajongelwanga ntweni kungekho themba lokokuba lingaze libe likhaya linesidima kodwa uThixo wenyula phakathi kwekhaya wabeka umntu wamenza into namhlanje ikhaya linesidima into eyayifudula wenyula phakathi kwekhaya ngoba unjalo uThixo usuke enyula phakathi kwekhaya bathi abazali babengezonto bejongelwe phansi basuke babe nomntana ondande emafini ngempumelelo kanti uzawutshintsha istory sekhaya unjalo sokuthi ke kuwe mphulaphuli unjalo uThixo unjalo uThixo 076 256 2109 076 256 2109 sifuna ukukhangela nje mphulaphula kokuba ingaba uyiva kakuhle na lento siyivayo uyiva kakuhle na lento siyivayo into esiyivayo ithi andiyonto kodwa denziwe nguThixo okokuba ndibe yinto inene uba kunjalo ke sikuwe ke ngolohlobo siyakhangela make sikhangele cofa sisinosi 076913 076 256 2109 076 256 2109 Kosikhangeleleke molweni ekhaya molo bawo niyaphila bawufana siyaphila bawo ninjani ekhaya siyaphila nathi tata uthetha nomama netata usapho igama tata ewe lapha eWest Bank emafinini xheko eWest Bank haleluya tata apha eMonti ewe tata xa ndingena elizweni lakhe P5 hello tata sikhona bawo elithi andiyonto nabazali bam abayonto abayonto tata uThixo wasichola sisingcungungweni singezo zinto tata ilizwi lakho bawufanele liyasiphilisa singabantwana abancinci ngithanda nje ithi indawo yesibini andiyonto ndingumuntu nje wokuwola inkunkuma bawo xa ndiza kushiya tata ne-airtime ndingenayo nje ndibulela ukuphiliswa ngamazwi wakho ngaphakathi ndinemnyango ndinkqonkqoza bawo othe waluvula ucango nakungena ndidle naye amen tata
kodwa xa ndizawulala nje xhego lam ngencwadi yeGenesis apho uYakobe nesithunywa wathi kwakuthi chiphukusa wathi ndindulule ngoba kuyasa wathi ngisayindulula uhambe ungandisikelelanga wambuza ubungubani igama lakhe wathi uYakobe wathi kusakuthiwa kuwe uYakobe kwakuthiwa kuyiSirayeli ngoba kaloku wena umeni izizwe lethixo weyisa wawubiza ke lendawo wathi kusePenieli uxolo Nkosi ke manje nabantu kodwa wathi ndibonene noThixo wahlangula umoya wakho madoda. Siyabulela tata. Siyabulela baba. Siyabulela tata. Lamani lo. Siyabulela basemkhatha. Siyabulela. Ulani zasesikhobeni xhego lami kodwa ngoku ngilapha eWest Bank apha eMonti apha emafemini xhego Nkosi baba. Siyabulela bawo. Siyabulela bawo. Siyabulela bawo. Siyashwankathela ngoku. Nkosi tata. Siyashwankathela ngoku sifuna nje ukuthi kuwe inene into oyiyo uyiyo ngenceba kaThixo nento oza kuba yiyo uza kuba yiyo ngothando nenceba kaThixo lento ayinanda kwenza nabantu lento ayinanda kwenza nezinto ezithethwa ngabantu uthe umfundisi ungalwana into eyanceda elisele kukungabi nandlebe zokumamela abantu kuba abantu bayakwazi ukubatyhafisa abanye abantu mphulaphuli yahlukana nokumamela abantu mamela uThixo ngoba uThixo uneplan engena kuqhatshulwa mntu ngakuwe xa kunjalo ke make sikhangele omnye umphulaphuli sizowushwankathela 076 256 2109 076 256 2109 ke sikhangele ingathi ukhona molweni ekhaya Molweni bami njani siyaphila bawo ninjani ekhaya sambulele sakhona Ngibuka lapha eCape Town. eCape Town. Tata, ngivala amazwi tata. Ngivala amazwi. Angumprofeti. Notata wamakayonto. Notata kayonto. Ngikhumbula nje amazwi xa ndimamele tata athi uThixo uyasiguqula isiqalekiso sibe insikelelo. Baba. uThixo aguqula isiqalekiso sibe insikelelo. Thixo kwafika kuGideon ebhula ingolowa sekuthinjwe yonke into akokwa. Kodwa wafika uThixo ngubuNguThixo ofika kubantu abangento. Kodwa wafika uThixo ngokwakhe afake inkosi. uGideon ubukhona bethinjwa abantu basekhaya wathula unguThixo. Kodwa uThixo uthi nxa embulisa uthi gorha ndiye. Uchaza ukuthi uThixo ubona amagorha kubantu abangezona. Abaphakamise uThixo abafaka inkozo bandize khona ukuze xa bejonge emva bathi uThixo undithathe apha wandibeka apha wasuka uThixo apha wandibeka phaya. Kulungile uThixo ephakamisa abantu abangezonto ngoba uThixo yakade usiphakamisa nathi singezonto. Izolo besingezonto kodwa wasinceda uThixo. Bengekho ngabasikho nathi. Ngisotsho nje namhlanje cala ndisekela ngalamazwi uba sifakwe inkozo nguThixo ngoba besingezonto sifakwe inkozo wasithola sithola emthango. Athi uDavide walungisa isithebe uThixo ngoba abantu bethu uThixo unguThixo ofaka inkozo kubantu abangezonto khona ukuze ngabaphaya phezulu babone ineba kaThixo ethi kuthe kwabalapha uThixo esinceda. Enkosi tata. Nkosi bawo siyabulela kakhulu. Nkosi bawo sibulela kakhulu. Mfundisi wami singashwangatheli nje emva koko sicele umfundisi uNgalwana samkelele uFefe. Sibulela kakhulu bawo man ngoba usiyeke kobu buhlanti bakho. Nkosi yami. Sibulela nomphulaphuli walapha emdantsane ngokusamkela. Sibulela kakhulu ngento yonke bawo kodwa shwangathela.
Siyabulela kakhulu Mongameli kuba phulaphuli nakubabukeli bomdansana FM sikuqulu bomi noLizwi FM sintando yakho. Phulaphuli siyabulela kakhulu ngokusinikeza lithuba. Bawufaleni siyabulela kakhulu. Nokusi nabefundisi sibulela kakhulu ngoba siyathemba into aba abantu bancedakele kwindawo zonke abakuzo. Ndifuna nje ushwankathela mina ngamazwi nje athi life is a series of storms. Life is a series of storms. Bokuthethwe ngoMephibosheth apho kodwa kumbuzo obuzwa nguDavide kuZibha into ba akusakho nampunde na eshekleyo endlini kaSawule ndiyenzela inceba ngenxa kayo uthi uZibha xepheni ikhona wow uthi kodwa ilimele la nto ndifuna xesha yolala tatufaleni ukuthi ngalemini uze apha ngayo kaAmos uze ngale verse kaAmos ukuthi aba bantu balinyazwe ngobhathi uThixo comes and solves that situation. Lo bhathi ubumnikiwe it's not the end utshilo umfundisi ungalwana apho ukuthi abantu bangambeka ubhathi ngexesha babeka ubhathi kungexesha uThixo afika ngayo. uDavide uthi mfundisi ndingendiphelelwe koko bendikholwa ukuba ndiza kubona ukulunga kwakho ezweni eli. Your life is going to change. You are not going to die. Awuzuba into abazali bakho babe yiyo. Nkosi yami. Hey, you are going to be better than your parents. Kunjalo. Nkosi Mongameli siyabulela kakhulu. Siyabulela kakhulu. Mfundisi Ungalwane Caps enkosi man. Siyabulela kakhulu kakhulu ngokusiphatha kakuhle umphulaphuli makazo kokuba sibanjwe nguwe man up ukuze abe uyasifumana phaya ku Facebook sibanjwe nguwe mfundisi wami masibheke kuFefe masamkeleke uFefe uThixo makasikelele intshumayelo nento zonke ezenziweyo kule ndawo masifumane uFefe ndinika uxolo ke andiniki njengehlabathi ngoba ihlabathi lona linika lisahluta ndinika ngona phakade kanaphakade zethu babalwe ngosi Yesu Christ nomudlalana mkamoya ingcwele buhlale nani ngokude bengunaphakade. Amen. Amen. Bawo masibulele manje kumphulaphuli apha ekhaya sibulela kwana kubaphathi. Bawo. Bese sikhululo ubaba sinike ithuba loba sizokuba lapha namhlanje. Siyafuna ukuthi kubo sawuphinda sibuye. Mfundisi asigqibelisanga nje. Njengoba sizile nje sawuphinda silenze sibuye. Lokho kuba sibe kanti basawuthatha iveki xa siphinda sawahamba phela zonke zandawo oBig Mama noLunga zonke zandawo sawujikela phaya siphambi koba size yapha enkonzweni. Siyabulela kakhulu. Sibulela kakhulu enkosi ke sisina kuwe ngako konke usincedisa oba sikwazi uba sibe umphulaphula uyasiva pha ekhaya. Siqinisekile ke njengoba sichilo sophinda sihlangane kwithuba elizayo okwangoko kamnandi. Nkosi ba.